u paese apposta pà vedeti, a me cucina, allora, cumu sì? Uè, Margarita, fà... Bonghjornu. È bè, qualcosa di bonu t'aghju impastatu stamane. Videte ciò chì t'aghju purtatu, eh? Manghja dopu, ti mettu quì, cosa hai avutu allora? Eh bè, sò cascata. Induve sì cascata? Accantu à me, a me vicina. È pianta di truncatti l'ossi cusì, tù dinò. Eh bè, accantu à a ghjamba, accantu à u bracciu, dopu u capu. Chì era, mi chjama Robocop, tù, ma ti ricordi quandu ùn cantami sti canzoni in paese, eh? T'aghju lasciatu quallà, una nostalgia amara, cum'è un sonu di chitarra, u core face tremà. Ah, mi face tremà, ma sapete, mi face tremà, mi t'aghju fattu vene u duttore pà fà avè appena cum'è tù era, aghju chjamatu u me duttore, aspetta. Hè passata quà u duttore, aspetta. Allora, sò cuntenta, aghju fattu 10 anni a prima annata di duttore. Fiu, fiu, fiu. Avà piglià attenzione. Fiu, fiu, fiu. Fiu, fiu, fiu. Ah, avete omancu 17 quì, eh. Ti sì messa nantu? Pare una pella di vitellu. Hè ghjà Ortulianu chì mi l'hà cumpratu. Chì t'hà cumpratu? Ùn si face più avà. È cumu, ghjè a moda? Nò, è avà u slogan hè più a pelle chè à poil. Ah bon? A pelle, a pelle, a pelle à poil. Chì t'aghju pigliatu dinò a strada, allez, Francesca, à prestu, a me cucina, eh? Teni boni, eh? È teni boni, perchè s'è tù ti sciappi u femur, sì lecca quì, hai capitu? Ti pò sciappà a spalla, ti pò sciappà a ghjamba, ti pò sciappà u capu, ma s'è tù ti sciappi u femur, sì lecca, l'hà da fà u 250 è sì lecca, eh? Allez, à prestu, à prestu, à fà a coloscopia. Oh, ma ùn hè a coloscopia!